Danmark kunngeqarfiup illersorneqarnissaa pillugu illersornissaqarfimmut aningaasaliinerusalissaaq. Kalaallit Nunaata illersorneqarnerata nukittorsarneqarnissaa aamma pilersaarutaalluni. Søværnet og vores tilstedeværelse omkring Grønland. Kalaallit Nunaanni sakkutooqarneq nukittorsassavarput, taamatullu Issittumiinnerput annertusillugu. Ataasinngornermi nutaarsiassat allat aamma sammissallugit, soorlu aamma Kujataaniit toqqaannartumik suleqatitsinnik attaveqassalluta. Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Danmark kunngeqarfiup illersorneqarnissaa pillugu illersornissaqarfimmut aningaasaliinerusalissaaq. Folketingip tamanna sapaammi nalunaarutigaa. Nunattalu illersorneqarnerata aamma nukittorsarneqassasoq SF-ip siulittaasuata Pia Olsen Dyhrip oqaatigaa. Folketingimi amerlanerussuteqartut kunngeqarfiup illersorneqarneranut aningaasaliinerunissaq ippassaq sapaammi isumaqatigiissutigaat. Tamanna Ruslandip Ukrainemik saassussinerata kingorna pivoq. Soorlu aamma nunat killiit illersoqatigiiffiannut NATO-mut ukiuni tulliuttuni qulini aningaasaleeqataasoqarnerunissaa pilersaarutaasoq. I løbet af de seneste 10 dage. Nunarsuarmi ullut qulit kingulliit ingerlanerini allanngortoqarpoq. Europa februaarip 24-ata siuliani allaavoq. Taassumali kingorna aamma allanngorluni. Taamaattumik Danmarkimi naalakkersuisoqatigiit aamma partiit Venstre, Radikale Venstre, De Konservativillu peqatigalugit illersornissaq pillugu isumaqatigiissut nutaaq sapaammi isumaqatigiissutigaat. Danmarkimi illersornissaqarfiup ukiuni tulliuttuni marlunni nukittorsarneqarnissaa pillugu 7 milliardi koruunit sinnerlugit aningaasaliisoqassaaq. Tamatuma saniatigut illersornissaqarfimmut aningaasaliisarnerit ukiuni tulliuttuni amerliartuaartinneqarnissaat pilersaarutaavoq illersornissaqarfimmut aningaasaliinerit naalagaaffimmi tunisat ataatsimut nalingisaa 2033-mi 2 procenterissagaat anguniagaalluni. Danmarkip illersorneqarnissaa naalagaaffiup allanut attaveqarneranut atorfilittatigut oqaloqatigiinnerit nunanilu assigiinngitsuni ikiorsiissutinut aningaasaliisoqarniartoq ministeriunerup Mette Frederiksenip oqaatigaa. Kalaallit Nunaata illersorneqarnerata nukittorsarneqarnissaa aamma pilersaarutaasoq SF-ip siulittaasuata Pia Olsen Dyhrip oqaatigaa. Søværnet og vores tilstedeværelse omkring Grønland. Kalaallit Nunaanni sakkutooqarneq nukittorsassavarput, taamatullu Issittumiinnerput annertusillugu. Aningaasat milliardilikkuutaat qanoq agguataarneqassanersut sumullu atorneqassanersut Christiansborgimi isumaqatiginninniarnermi inissinneqaqqaassapput. Illersornissamullu ministereqarfiup isumaqatiginninniarnerit qaqugu aallartissanersut suli ilisimanngilaa. Danskit partiivisa sillimaniarneq pillugu naaperiusissiartik ippassaq saqqummiummassuk Naalakkersuisut sioqqutsisumik akuutinneqaratillu peqataatinneqanngillat. Tamannalu Naalakkersuisunit akuersaarneqanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep oqaatigaa. Naalakkersuisullu nittartagaani ima issuarneqarluni. Isumaqatigiissutaasup nunatsinnut kingunerisassaat ilisimaneqanngillat. Naalakkersuisullu suli ilisimanngilaat Issittoq Nunarpullu partiit isumaqatiginninniarnerini oqaluuserineqarsimanersut. Taamatut isumaqatigiittoqarnera pillugu ministeriuneq oqaloqatigissavara. Naalakkersuisut isumaqartuarpugut Issittoq pineqartillugu akuutinneqarlutalu peqataatinneqassasugut. Politiit angallataat nutaat siorna tikisinneqartut nuannaarutaaqisut tulluusimaarutaaqisullu maanna qaammatialunni atorneqareersullu aaqqissugassaqarsimaqaat. Nunatsinnimi issittarsinnaaqisumut tulluarsarlugillu naleqqussaqqittariaqarsimapput. Angallatip motorii sakkukippallaartut, kiassaatai motorimut angallammullu annikippallaartut, ilaasalu sananeqarnerani kukkuneqarneri politiit angallatitaavisa ajoqutaasa ilagiinnarpaat. Siorna aasakkulli tulleriiaallutik nunatsinnut tikisinneqarput. Tikisinneqarneraniillu tulluarsarneqarlutik aaqqissorneqaqqittariaqartarsimapput. Ukua misilittarpagut suli. tikimmatali misilittaanitsinni paasisavut arlaqaalupput. Taavalu aamma nutartigassagut imaluunniit allanngortilaagassagut arlaqaalupput. Angallatimmi nutaat imaittut Aasianni, Sisimiuni, Nuummi, Qaqortumi Tasiilamilu atorneqalereerput. Politiit angallatitaavi nunarsuarmi asseqanngillat. Politiimmi angallataanni inuttat politiillu piumasaat malillugit suliarigamik. Pingaarnertut politiit angallataanni motoori sakkortusisariaqarsimavoq. Nuummiittoq aaqqinneqareerpoq. Sinnerilu aasartinnagu suliarineqassallutik. Siulleq juulimi tikittoq tikinneraniit aaqqitassartai kingullernut aaqqiissutaasimapput. Soorlu ukua issiaviit portunerulersinneqarput, orsersortarfiilu aamma aaqqissorneqarlutik. Taakkuinnaanngillalli. Kiassarneqarnera. Issileruttormat igalaagut kanertarsimapput. Taamaattumik aamma immikkut ittumik kiassaqqittariaqarlugu, kiassaatilersoqqittariaqarlugu. Politiit angallatitaavisa ajoquteqarneri Folketingimit ilaasortamit nunatsinneersumit Aki-Matilda Høegh-Damimit sapaatip akunnerani kingullermi aamma apeqqutigineqarput. Nunatsinnut tulluanngissoralugit aserorsimanersullu ministerimut apeqqutigigamigit. Angallatillu marluk suliluunniit nunatsinnut tikinnatik ajoqusereersimapput. Assartorneqarnerani ajoqusersimasut vicepolitiinspektørip oqaatigaa. Taamaattumik atuleratsigit paasisimagatsigu ajoquteqartut. Taamaasillugulu aamma sanannittup amutsiviup akisussaaffik tigunikuuaa aaqqissoriartorlugillu. Aamma Aasianniittoq, Sisimiuniittoq Tasiilamiittorlu ukiuunerani sikuummat qaqeqqaneqartut oqaatigaa. Angallat una Nuummiittoq Qaqortumiittorlu pisinnaasaat misilittarniassammata immamiitiinnarneqartut. Angallatit tamarmik atortuilu angallatiliortunit aaqqissornissaannut ukioq ataaseq qularnaveeqqusigaapput. Aasartinnaguli aaqqissugassat naleqqussaanerillu kingulliit suliarineqassallutik. Naak aaqqissugassaqarsimagaluarlutik politiit angallataanik nutaanik atuilerneq iluatsilluarsimasoq Viggo Johansen oqarpoq. Iluaqutigivaa sukkanerusumik ornitatsinnik tikissinnaalernerput. Taavalu aamma iluaqutigivaa angallaterujussuarmik angallateqannginnatta. Ikittuinnarnik angallassisimassagutta taava aamma qanormi pilertornerusumik aamma angallassisarluta. Kujataaniittorlu Nuummi angallataasumit misiligarneqarneruvoq. Kujataaniittoq atorneqarnerungaatsiarpoq, aamma imaaniiginnavikkami ukioq manna. Illoqarfinnut, Narsamut, Nanortalimmut, nunaqarfinnullu ingerlaneq politiininngaanniit ingerlanneqarnerorpasippoq ukioq manna. Tassa politiit sulinerani aamma oqilisaataalluarpoq. Aap, oqilisaataalluarpoq. Eqaannerullunilu. Politiit angallataat nutaat atorneqalermata inuttat aallakaannerulersimasut Viggo Johansenip ilanngullugu oqaatigaa. 2025-mi Qaqortoq mittarfeqalerpat Narsarsuaq qanoq pineqassava? Apeqqut taanna massakkorpiaq uani Hotel Narsarsuarmi oqaluuserineqarpoq. Naalakkersuisunut ilaasortat pingasut Kommune Kujallermi borgmesteri Narsarsuarmilu innuttaasut siunissami Narsarsuaq qanoq atulissanersoq oqaluuseralugu nalunaaqutaq arfineq-marluk qaangilaarnerani aallartipput. Naalakkersuisunut ilaasortat ualilluinnartoq Narsarsuarmut tikipput. Tassaapput ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq Mariana Paviasen. Isumaginninnermut suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoq Mimi Karlsen. Kiisalu nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiuutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund. Narsarsuaq siunissami atorfissaqarluassasoq Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep qularutiginnginnerarpaa. Hotelerujorujussuaq maani pigineqarpoq. Taamaammat takornarialerinermi siunissami annertuumik nunatsinni ingerlataqalernissatsinnut piareersimareerpoq. Nutarternissaa taanna eqqaassanngikkaanni piareersimareerpoq. Taavalu aamma pinngortitaq imaannaanngitsoq kusanangaartoq nuannersorsuaq pigereerpoq. Taamaattumik periarfissanik ulikkaarpoq. Maanna Narsarsuarmut suleqatitsinnut Jørgen Simeonsenimut toqqaannartumik attaveqassaagut. Joorut, Narsarsuarmi innuttaasunik ataatsimiisitsineq soqutigineqarluarpa? Ja, tassa soqutigineqarluartorujussuuvoq, soorlu takusinnaavisi inunnik ulikkaavippoq. Tassa ilaanni ikerfarput issiavissaqannginnamik savaateqarfinninngaanniit aamma qanigisaaninngaanniit aamma aggiakkaasaqarnikuugamik. Suut unnummut eqqartorneqassappat? Ja, tassa Qaqortoq 2025 mittarfeqalerpat Narsarsuaq suneqassava. Tassa taanna oqaluuserisassat pingaarnersaraat, tassa illorsuaqarpoq maani, hoteeleqarpoq, taava mittarfeqarfiit taavalu aamma illorpagaasoqarluni. Taava Narsarsuaq qanoq atorneqalersinnaanersoq taanna oqaluuserisassat pingaarnersarivaat. Narsarsuarmi innuttaasunik ataatsimiisitsisoqareerpat alloriarnerup tullia suussava? Ja, tassa december 31 2023 tungaanut suliassaq una ingerlanneqartussaavoq. Taavalu Naalakkersuisut Inatsisartuni saqqummiussaqassallatik. Taassuma tungaanut Kujataani illoqarfiit aamma allat tikeraarneqaqattaassapput Naalakkersuisuninngaanniit aamma nunaqarfiit ilanngunneqarnissaat takorluugaavoq. Tassa Kujataa Qaqortoq mittarfeqalerpat angallannikkut annertulaartorujussuarmik sunnerneqartussaagami. Joorut, qujanaq paasissutissiisinnaagavit. Qujanarlu. Ministeriuneq Mette Frederiksen nunatsinnut ataasinngorpat marsip 14-ianniit 17-ianut tikeraassaaq nunatsinniinnermini Nuuk Ilulissallu tikissallugit. Meeraanerminni misileraatigineqarsimasunut utoqqatsernermut atatillugu malunnartitsineq mingutitsinnginnissaq Ukrainemilu pisut ilaatigut pisussanut ilaanngikkunik oqaluuserisassanut ilaapput. Mette Frederiksenip nunatsinnut tikilluaqqunissaa qilanaaraara. Ministeriunertut Nuummut aappassaanik tikeraassaaq Ilulissanullu aatsaat siullermik tikeraassalluni. Tikeraarnermi suleqatigiinnerput ersarissarneqassaaq kiisalu kalaallit qallunaallu attaviinik patajaallisaataassalluni. Múte Bourup Egede tusagassiuutinut nalunaarummini ilaatigut taama allappoq. Meeqqat 1951-imi misiliutaallutik nunatsinni Danmarkiliartinneqartut sinneri arfiniliusut tamarmik immikkut 250.000 koruuninik taarsiiffigitittussanngortut ministeriunerup Danmarkimi Nationalmuseumi pingasunngorpat qanimut utoqqatserfigissavai. Suli inuusunut arfinilinnut utoqqatserneq allakkatigut 2020-mi decembarip 8-anni apuuppara. Maannali nuannaarutigaara aaqqissuussaq naapeqatigiiffissarput naammassineqarsinnaanngormat, Mette Frederiksen tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Kalaallit arsaattartut kattuffiata futsalimi nunanut allanut sungiusaasoq Rene Olsen soraarseriarlugu kingumut nunanut allanut sungiusaasunngorteqqissallugu isumaqatigiissuteqarput. Rene Olsen soraarsissallugu KAK-mit januaarimi aalajangerput. Tamatuma kingorna oqallinneq annertooq aallartippoq. Akerliusullu arlaqartut oqaaseqartareersut maanna KAK-p Rene Olsen kingumut nunanut allanut sungiusaasunngorteqqissallugu isumaqatigiipput. Futsalimi nunanut allanut sungiusaasuusup Rene Olsenip soraarsitaagaluarneranut akerliunerit oqaloqatigeeqqinnissamullu kaammattuinerit pissutaallutik sungiusaasoq nuannarineqarluartoq futsalimi nunanut allanut unammisartunut sungiusaasunngoqqippoq. Rene Olsen soraarsitaareersorlu arsaattartut peqatigiiffiit aamma Nuummi arsaannermi aallussisut suleqatigiiffiat NPO sungiusaasoq nuannarineqarluartoq uterteqqullugu sukataarput. Taakku soraarsitsinerup kingunerisaanik nunatsinni arsaannermik aallussisut avissaartuutilernissaat ilaatigut aarleqqutigalugu KAK-mut qisuariaateqarput. KAK-lli siulersuisuisa nunanut allanut sungiusaasumik soraarsitsinertik aalajangiusimaannassallugu oqallinnermi oqaatigisareeraluarpaat. Maannali avissaartuunissamut nukissaqartoqanngitsoq KAK-p siulittaasuata KNR-imut oqaatigaa. Assigiinngitsutigut qisuariarnerat ingerlanikuupput klubbinni assigiinngitsuninngaanniit taavalu arsaatuninngaanniit. Taakkulu aamma nalilersuinerni aamma soorunami ingerlanneqarnikuupput. Taava soorunami qisuariarnerat taakku tunngavigalugit oqaloqatiginninnerit ingerlateqqinneq isumaqarpunga taama. Suleqatigeqqilerneranut taakku tunngaviginerpaaput. Futsal, Nordic Cup nunatsinniitikkusupparput. Taassuma tungaanut ingerlanissatsinni avissaartuunissamut nukissaqajavinngilagut. Taamaammat aamma Rene uterteqqinnerani tamakku aamma oqartarnerattugut nipilersoqataapput. Rene Olsen Qanoruumiit apersorusullugu saaffigigaluarparput, taassumali tusagassiuutinut nalunaarummi oqaatigisani innersuutigiinnarpaa. Tassani ilaatigut ima oqarpoq: Nunanut allanut sungiusaasunngoqqinnera nuannaarutigaara. Aammalu unammisartut kattuffiullu suleqatiginerata nukittorsaqqinnissaanut qilanaarpunga. Rene Olsen taama oqarpoq. Ruslandip Ukrainemut saassussinera sorsuttoqarneralu pissutigalugu Ukrainemiit inuit qimarrapput. Inuit 1,7 millionit Ukrainemiit qimaasimasut Naalagaaffiit Peqatigiit paasissutissiipput. Polenimi illoqarfik Przemyśl Ukrainep killeqarfiata eqqaaniippoq, illoqarfiullu qimuttuitsunut utaqqisarfiani qimaasunik utaqqisorpassuaqarpoq. Inuit 1 millionit sinneqartut maanga Polenimut apuussimasut Ukrainemiillu qimaasut ullut tamaasa tuusintilikkaat Polenimukartartut Polenimi oqartussat ullumi ataasinngornermi uppernarsarpaat. Koda Awardsimi isumalluarnartumut nersornaat 30-nik ukiulimmut Ivana Christiansen Olsenimut arfininngormat tunniunneqarpoq. Isumalluarnartutut toqqagaanini nuannaarutigalugu tanngassimaarutigeqalugulu Ivana angerlarsimaffianut ullumi pulaaratsigu oqaluttuarpoq. Naa pissanganarsuarluni taava oqalermat. Tassani oqaatigimmagu imaappunga, okay. Taava masuknikuusuunga, so, sajussuarlunga. Ivanap Koda Awardsimi isumalluarnartutut toqqagaanini paasigamiuk tupassimavoq. Ivanamut. Arfininngormat nersornaaserneqarnini upperiuminaatsippaa nuannaarutigalugulu. Nukissanillu nutaanik tunissisimasoq Ivanap aamma oqaatigaa. Qamuuna ilukkut tanngassimaarujussuarpunga. Ingammik ajornartittarnikuullugu nammineq sanaakka inunnut allanut tusartinnissaat. Taavalu aallaqqaataaniilli tigulluarneqarnera. Taavalu Koda Committee-minngaanniit allaat innersuunneqarsimaannarnera tusaqqaarakkuli tanngassimaarujussuarpunga. Aammalu eqqarsartarlunga ilaannikkut sooq uanga. Taavalu nukissanik tuniserujussuarluni. This is Jamaica, oh, the purity. Ivanap EP Jamaica 2021-mi novembarip aqqarnganni saqqummersippaa. Nersornaaserneqarneralu aamma aningaasartaqarpoq. Siunissamilu saqqummerserteqqinnissaminut aningaasat atornissaat takorloorpaa. Eqqarsarnikuugama immiusseqqikkusussinnaallunga suli allanik erinaateqarama taavalu suli sanasarlunga, ilaannikkoorlunga. Taava nammineq saqqummersitsiniarneq akisoorujussuusarami. Taava taakkua massakkut aningaasat tunniunneqartut atorluassavakka, immiusseqqissuunga. Koda Awardsimiit ukiumut nersornaat Finnimut tunniunneqarpoq. Tamakkuupput ataasinngornermi nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-ikkut Radioavisikkullu malinnaavigisinnaavasi, unnussiorluarisi.